I-artist elilodwa. Gijima. Ehhe. 14 February kuthi angihlale naye bamthathile. Akusho mina insizwa le uphangisa. Gijima. Bengithi usengowami, sebemthathile, bengithi usengowami, sebemthathile, bengithi usengowami, sebemthathile, bengithi usengowami. Ashabalala wonke amathemba, ashabalala wonke amathemba, ashabalala wonke amathemba, ashabalala wonke amathemba. Amthathile belithemba lami, amthathile beligugu lami, amthathile besengisele naye yedwa, ngingweluvume inhliziyo yami. Amthathile belithemba lami, amthathile beligugu lami, amthathile besengisele naye yedwa, ngingweluvume. Uyabona lensizwa le ma uyibheka ngempela ifikile igalelekile endimeni yezomculo. Ya, ingoma emnandi le eqhamuka laphana kuphangisa usho kamnandi uthi amaqhawe. Kanti ngaphambi kwakhe siphinde sathola yona ingoma yakhe ethi bamthathile. Umsakazo olalele Inqube FM 100.5 umethuli wohlelo MDU umuntu wakwaButhelezi. Phansi ezakheni B section.